Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bu tarifte şeklini annemle beraber bulduğumuz çok güzel, tadı harika olan bir kurabiye yapacağız sizlere. Şekli çok güzel. Tadını söylemiyorum bile. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sözü anneme bırakıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim Tuğçe'nin güzel sunumu için. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Ben Tuğba ve sizleri oyalamadan tarife geçiyorum. Ekranda gördüğünüz gibi bir poşet kakaolu krem şantim, 1 su bardağı sıvı yağ ve 2,5 su bardağı un var. Tam tamına 300 gram diyebilirim size. Ve krem şantiyi kabımıza Tuğçe boşaltıyor. Bu kurabiyede Tuğçe de bana yardımcı oluyor. Ayrıca bizi Instagram'dan da Nefis Sanal Lezzetler sayfamızdan takip edebilirsiniz. Oradan da sizin yaptığınız kurabiyelerin görselini bana özelden gönderebilirsiniz. Bütün malzemelerimizi karıştırıp yoğurmaya başlıyoruz. Ve videonun sonunda da kamera arkası olarak Tuğçe'nin kurabiyeyi yapmak için nasıl aşkla beklediği ile alakalı bir video ekledim. Onu da izleyebilirsiniz. Sonuna koydum. Yüzünüzde ufak bir tebessüm oluşturmak için kamera arkasını da sizlere izlemeniz için ekledik. Değil mi Tuğçe? Evet. Ve hamurumuzu yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamı böyle kinetik kum tarzı. Eğer küçük çocuklarınız varsa mutlaka kinetik kumun nasıl bir şey olduğunu biliyorsunuzdur. Aynı o şekilde. Çok değişik bir yapısı var. Ve kurabiyeye verdiğimiz şekle bayılacaksınız. Herkesin evinde bulunan klasik bir aparatla harika, mükemmel bir şekil verdik. Tuğçe de hamuru yoğuruyor. Tadına da bayılacaksınız. Çok lezzetli bir un kurabiyesi lezzetinde diyebilirim. Kıyır kıyır, ağızda böyle eriyip gidecek bir kurabiye. Şimdi cevizden biraz daha küçük parçalar koparıp yuvarlaklar yapıyoruz. Sonra da şeklini vereceğiz. Evet. Şekli de çok basit bir şekilde veriyoruz zaten. Lütfen videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok seviniriz. Yorumlarınızı da her zaman için söylüyoruz, bekliyoruz. Bu arada ben de anneme yardım ediyorum. Evet Tuğçe'cim. 15 tatilde olduğumuz için Tuğçe ile ortaklaşa yapıyoruz. Ve aparatımı gösteriyorum size. Bu genelde klasik turşu kurarken üzerini sıkıştırmak için kullandığımız bir plastik aparat. Ve onun üzerine kurabiyemi bastırdım. Şu şeklin güzelliğine bakar mısınız? İnanın ben hayran kaldım. Böyle deniz kabuğu gibi çok güzel bir şekil oldu. Bunu kapakla falan verenler var. Hiç gerek yok. Eğer evinizde bu aparat varsa harika bir görüntü elde edebilirsiniz. Diğer kurabiyelerinizde de bu aparatı kullanabilirsiniz bence. Evet, çıkardım ve tepsime diziyorum. Tekrar göstereceğim. Harika bir kurabiye şekli oluyor. Bunu belki de ilk defa bizim kanalımızda görüyorsunuz. Çünkü biz Tuğçe ile kurabiye yaparken böyle yeni şeyler bulmaya çalışıyoruz. Kurabiyelerin hepsini yaptık. 170 derece önceden ısıttığınız fırında bir 10-12 dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Kurabiyelerimiz çok güzel bir şekilde pişti ve soğudu. Hatta biz dayanamayıp birini yedik bile. Şimdi üzerlerini pudra şekeriyle süslüyoruz. Süsleyince de çok güzel oluyor.
Evet. Yani son dokunuşlarımızı yapıyoruz. Evet. Birazdan zaten Tuğçe ile kurabiyemizin dokusunu da göstereceğiz. Ve ayrıca Tuğçe sizin için kurabiyenin lezzetine bakacak. O da size tadı hakkında bilgi verecek. Bakın nasıl kıyır kıyır bir kurabiye olduğunu görüyorsunuz. Güzel olmuş mu Tuğçe? Çok güzel olmuş. Peki izleyicilerimize bu tarifi öneriyor musun? Evet. Afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için çok Teş- teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sizleri birazdan kamera arkasıyla baş başa bırakacağız. Sizlerle yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Ne yapmak istiyorum? Şöyle sıkmak istiyorum. Çok sıkmak istiyorum. Tamam hadi gel sık bakalım. İstediğin gibi oldu mu? Hı hı.